Hi, this is Chidam Sangam and welcome back to my channel. So, aji la video tu DDUGKY. So, mohan sob huni thakibo DDUGKY tu ki ase, but tahan la motive, tahan ki kam kore, tahan ki provide kore, aru tahan training ki diye, etu khan mohan najane. So, I've invited the state head, that is Tokato VGC, moi la osor te ase. So before I start the interview, like, mohan la viewers ke bi apni ki ase ekbar koi dibi. Moi la naam tu Tokato VGC ase, aro State Head DDUGKY Project, and moi la organization naam tu PLS Auto Sales Industries ase. Mohan, as per the government hoise koile tu PIA koi mohan ke, Project Implementation Agencies. Okay, sir, etu DDUGKY tu ki ase etu? Main tu ki ase? Etu DDUGKY tu full abbreviation Deen Dayal Upadhyay Gramin Kaushalya Yojana ase. It was launched in the year 2014, 25th September, under the banner of Union Minister Nitin Gadkari and Venkaiah Naidu on the 98th birthday of Pandit Deen Dayal Upadhyay ase. To etu la motive tu ki ase koile tu skill aru placement, rural youth khan ke skill kuri na place kuri la ase. Tai khan ke nijor sustainable life hobo dibo karne na, etu mohan training dibo, kam dibo, tai khan age jai kena tai khan nijor economically sustainable hobo la etu project ase. So, aru DDUGK tu ki sponsor tu kun thake sponsor? Etu sponsor tu Ministry of Rural Development, Government of India ase, monitored by the state government. Moikhan tu Nagaland la ase, to etu karne Nagaland State Rural Livelihood Mission, RD department khan para kure. Aru tala main aim tu? Main aim tu age te koa nishina youth khan ke skill kuribo, training dibo, aro kam dibo, tai khan bi economically, poisa hoise, nijor sustainable life ekta hobo karne etu project tu ulai la ase, youth khan karne, dropout youth specially. So, aru etu training located kote ase, etu olop koi dibi. Mohan la training center tu 4 Mile te ase, 4th Mile, just ahead of Agri Expo, Youth Net Building. Etu te ase. So, etu located kora tu tahan hostel bi same jaga te ase na alag alag jaga te ase? Hostel tu mohan la training center para 100 meters ase, which is a walkable distance, 2 minutes bi nolai. Okay. So, coming back to training, etu training tu mota maiki bi lobo pare na kineka? Etu project tu alag center khan tu mota maiki khan bi lo ase. Hoile bi moikhan tu ekta target kuri na ase ki women empowerment. To etu la hisab te bera ase koile tu moikhan tu khali maiki khan he training di ase. Maiki na, hoile bi age tu 18 to 35 hobo lage aro 10 pass and above hobo lage. Okay. So, registration tu? Registration khan tu age te koa nishina etu sponsor tu government para kuri ase, etu karne moikhan registration la 1 taka bi nolai. Aro etu upor te kapra sapra bi moikhan de, hostel te boha la bi free, kha la bi free ase. Hostel te ki ki diye koile tu moikhan tu tai khan ke bedsheet, pillow, mattress, cup, mug, buckets, etu khan dibo. Aro kha la tu ki ki ase koile tu apni khan bi jane ase, hostel te boha ase, ghor te kha nishina tu napabo. Hoile bi week te moikhan two times non-veg de, one time egg de, baki tu dal, alu, etu la jai, hostel la rules etu he jai ase. Suppose like, sir, suppose like, ini moi join kuribo mon jai ase. To documents tu ki ki lagibo? Documents tu moikhan tu, eta tu Nagaland la te moikhan tu khali ST he loi ase, scheduled tribe khan. Aro documents tu education certificate, birth certificate, apna PRC, indigenous. Aro etu la training avail kuribole apni pasta bitor te ekta thakile hoi jabo. First tu job card ase. Job card tu family te tu baba logote thakibo etu de. To moikhan job card tu bishi manu najanibo pare, hoile bi NREGA koi kena ekta thake de, Mahatma Gandhi la na. Etu la card baba la naam te thakile paribo. Nohoise koile SHG, self help group koi. To self help group hoile bi duita tinta thake. Hoile bi moikhan tu specifically NSRLM khan la thakibo lage SHG tu. Ama tu Nagaland State Rural Livelihood Mission laga, etu la group la SHG la thakile lobole paribo. Nohoise koile below poverty line la ration card, moikhan ration card bi koi. Ration card tu family te tu mota khan ke nidibo. Etu khali maiki la hath te thakibo. Aro ekta ase RSBY card, etu thakile bi paribo. Eni ase. To etu training tu kiman months karne training tahan ke dibi? Moikhan training tu OJT milai na 7 months ase. In-house training tu training center te tai khan ke 6 months dibo na. To aro 1 month tu OJT ase. OJT ki ase koile tu on job training. To bishi bhag tu moikhan training loa piche te ki ase, direct tu kam theory najane tu na. To tai khan la seniors khan logote buhi kena shikibo. Etu lage koi moikhan OJT. Tai bi kuribo aro seniors khan logote bi shikibo. To on job training hoi jai tu. Okay, so etu bacha khan join kura piche te, like, kunba tu class 10 pass hoile, like, English bhal najana manu, aru computer bhal najana manu khan bishi thake. So, apni khan etu training khan tu dia, tahan computer khan ki ki dia na nadiya? Etu question bishi bhal ase. Moikhan Naga manu khan tu English kobo napara tu nohoi. Pare sob manu. Hoile bi ki ase koile moikhan society, moikhan neighbors khan pra, nohole moikhan elders khan pra olop tai khan ke look down kore. For example, moikhan olop bosti te English ekta duita koi kena beraise koile tu manu khan pra, "Etu manu tu bishi phutani hoi jaise, English e koi kena berai ase," enga hoi jai. To moikhan etu tu tate bahar te tu discourage kore, hoile bi moikhan tu yate etu bishi encourage kore. Yate moikhan soft skill classes de de. Soft skill classes te ki thakibo? Communication skills na, communication skills te English pra kotha kina kuribo lage, phrases to kina cholabo lage. Etu upor te body language, team work, to apni any workload thakise koile pressure te kina kam kuribo, apni nijor ke kina motivate kuribo, etu la te soft skill la jai jai. And apart from that, computer to very must ase etia la generation to. To moikhan computer bi bacha khan ke shikai. Computer to ki ki shikai koile to first initial stage te to tai khan computer kina on kuribo, off kuribo, because in a rural area la ase, urban areas la bacha khan nohoi, to tai khan kunba to switch on, switch off bi kuribo najane. To etu pra initial start kuribo, etu piche typing te jai jabo. Typing te ja piche te to Word documents te tai khan la resume khan kina banabo, PowerPoint presentation kina kuribo, etu upor te email khan kina send kuribo, kina receive kuribo, attachment file khan to kina kuribo, softwares khan to ki ki la softwares thake, etu khan shikai. Hoile bi moikhan to hardware la to nishikai. Eni ase. Okay, so etu class tu weekly tu kiman days loi and then hours tu kiman kiman tak loi? Moikhan to project etu to training etu center la to pura hours basis te thake de. To moikhan week te char bar, matlab Monday to Saturday tok lobo, Sunday off thakibo. Aro din te 8 hours classes thakibo, 1 hour la break thakibo. Eni ase. Aro moikhan to training to pura SLP la hisab te jai. Etu SLP to pura taila month kiman OJT tok la banai lobo ekbar te, etu la hisab te jabo. Nijor nijor trainer khan khushi khushi class lobo naparibo. Eni ase. To apni trainer koise to, ini say something about the trainers. Trainers khan apni khan bi dikhi thakibo, private organization aro NGOs khan la bi bishi ase. Hoile bi etu project la DDU-GKY la trainer khan to olop alag ase. In a sense, alag ase sense to tai khan to DDU-GKY la exam dalibo lage. Moikhan SOP koi, Standard Operating Procedure. Etu la exam dalibo, etu piche te to domain trainer hobi, non domain trainer hobi, tai khan bi TOT training jabo. TOT training hoi kena pass hoi jaise koile to, then only they can teach the trainees. Enka ase. To misa misi trainer anibo enka nohoi. Tai khan pura SOP di ase, criteria ase. For example, moikhan la tourism and hospitality la trainer la to 5 years la experience thakibo lage, five star property te. Etu upor te tai logote diploma thakibo lage. Aru etu upor te TOT certified hobo lage. Tai EU SOP bi certified hobo lage. Then only tai khan train kuribole paribo. Eni ase. To sir, etu bacha khan train kura piche te hostel la, aru tai khan la kha lua la, aru kitab khan olop koi dibi, kina kina tai khan pai. Tai khan ke kitab to moikhan to domain la dibo, non domain la dibo, computers la dibo. Aro etu upor te hostel la to moikhan bacha khan ke etia para shika piche te bi aro hostel te bi tai khan ke study hour rakhe, 1 hour, so that they can revise themselves na, eni ase. To sob la timetable ase, morning para loi kena class kiman para aro kiman baji te light off hobo, etu la ase. Kha la to age te koa nishina, ghor te pa nishina to napabo. Hoile bi manu bishi ase, adjust kuribo lage. Hoile week te two time non veg dibo, one time egg dibo. Aro Naga manu ase, morning te moikhan bacha khan to morning te bhat khai loi. Aro din te light refreshment de. Light refreshment matlab to chai, bread na, etu din te khabole de 12 baji, so that they can at least have revive energy to. Eni ase. To sir, etu moi ekta question hudibo mon jai tu, like, etu to totally free training ase. Hoi, of course, etu free training ase koina sob kiman ahe sob loi loi na ekta limit thake lua la? Sabi, etu apni question bishi bhal hudise etu. Free training ase, hoi, etu ase. Aru moikhan tu district pura para lo ase. Hoile bi ekbar te pura enka dalibole napare. Limit ase. Moikhan la training center la capacity tu as per the sanction order moikhan government khan ke request kura tu moikhan 70 he ase de. To 70 te ekta class te moikhan 35, 35 he dalibo paribo. To 35 la limit par hoi jaile to after graduation 6 months piche te aro lobole paribo. To 35 he pare ekbar te. Aro sob lobo napare, age te koa nishina na. To 35 he capacity thake ekta, aro moikhan 70 he cholabo paribo, duita batch. So apart from training, like, apni khan activities khan kiba thake na nathake? Hoi, of course. training ekla to naparibo to. Aro apni khan bi jane ase, moi khan to drop out youth right ani ase. To tai khan to ki ase koile drop out kile hoise? Kunba financial hoise, kunba kitab puribole mon nai. Aro drop out khan to kitab to interest e nai. To tai khan ke ki kore, tai khan activities khan thake. Activities like essay competition thakibo, nohole debates thakibo, nohole writing competition thakibo, nohole to dancing, singing competition. Apart from that, tai khan tourism and hospitality training lo ase, classroom ekla training dise koile tai khan eku nobujibo. To moi khan ki thake, industrial visit. Every month te industrial visit rakhibo. To bacha khan ki kuribo, yate pra hotel, nearby hotels khan te jabo, like Acacia, Lake Suloi, inia te jabo, tai khan la employee khan la sabo, kinia kam kuri ase, hotel industry tu kinia ase, etu sabo. Aro apart from that, guest lectures. Guest lectures to moi khan ki la ane koile to tourism and hospitality la ase, etu karne kun already hotel te kam kuri ase, tai khan ke anibo, aro tai khan ke request kuri kena ani kena bacha khan ke share kuri dibo, tai khan la difficulties kina face kure, na challenges ki ki pai, ki kuribo lage, etu khan ase. Apart from the classes, etu activities khan cholai thake. So, suppose moi training loi ase, to moi training khatam hoise, to moi khan ke certificate pabo na napabo? Of course, pabo. Apni training khatam howa piche te course completion la certificate pabo. Apart from that, apni external exam ekta thake moi khan na. Etu to NASSCOM la government side pa thakibo. Bacha khan improve ase na howa nai, na kini ase etu la sabo. To etu exam dali kena tai pass hole to bacha training jai kena kam kura ta, 3 months kam kurise koile etu certificate tu successful ko ase de. Successful 3 months kam kurise koile tai ke certificate aro government la side pra bi dibo, NASSCOM la side pra. Tai exam, external exam dala la. Eni ase. Aro moi la example lobo. Suppose moi training khatam hoise. To placement certificate pai jaise. To placement tu moi nijor bisaribo na apni khan bisari na dibo manu? Etu question bishi bhal ase. Manu alag organization khan tu ki ase koile, tai khan tu training di de, bacha khan la kam sam la tu placement la eku kiba nokore. Moi khan tu etu nokore. Moi khan tu etu training tu, skill training tu pura based on placement ase. To kam bi moi khan bisar dibo, best part is moi khan lua bi moi khan loi jai dibo. Aro tai khan la train ticket bi moi khan book kuribo, moi khan la staff ekta tai khan logot travel kuribo, jai kena organization puncha piche tai khan la photo khichibo, kote, etu kam tu kun jaga te ase, tai khan la senior kun ase, tai khan la phone numbers khan collect kuri kena anibo, enia ase. Okay, suppose apni para moi ke kam bisari dise, to apni moi ke ekta bi charge koribo naparibo? Nai, etu charge kuribo naparibo. Etu moi nohoi kena moi la staff bi kiman moi khan logote kam kuri ase, placement la officers hobi, nohole trainers khan hobi, ekjun bi bacha ke placement di dise, tui, moi toke placement di dise, tui moi ke iman thousand dibo lage. Nohole bi company ke, moi bacha dibo, tui poisa moi ke dibi, bacha poncha dise. Inia kuri kena durse koile to on the spot termination hobo. Itu including me de. Moi hoise koile bacha ke placement dia para poisa loise koile moi ke bi terminate kori dibo. To itu poisa 1 taka bi charge nokore itu de, lobo naparibo. Kile koile government para free di ase na, kile poisa charge kori thakibo aro? Aro dukh sukh manu ke modot kuri ase. To etu bi bacha khan la poisa khai dile to ki kuribo etu? So, moi apni khan para koi diye job to bisari dise. To moi la kam tu ki thakibo? Like position? Etu depends hoi jai de. To moi khan to apni khan interview ek bar he dibole nohoi. Jodi ek bar fail hoise koile alag te bi try kuribole, sob jaga try kuri dibo. Aro kuntu bhal ase etu te dibo. To apni suppose apni housekeeping te bhal lage, housekeeping te bishi department ase. To department te apni kuntu bhal ase tate jabo. Apni as a steward, steward matlab to waiter koi moi khan. Steward te kam paise, steward bhal lage koile steward jai jabo. Nohole koile apni front office te bhal pa kurise, bhal pa paise, tate jabo. To moi khan specifically nokoi ki apni to itu kam pabo, itu kam pabo. Depends upon your interview. To kote olabo itu apni itu hisab te jabo. Aro apni interest hisab te jai jai. Chef line bi jai jai, kunba to, kunba housekeeping age koa nishina steward, kunba to front office jai jai, enika ase. To apni to pura free free koi ase. To suppose moi kam paise, Nagaland te alag jaga te kam paise. To moi la flight tickets khan, everything to sob apni para kuri dibo na kineka? Moi khan to government la side para ekta limit ase de. Maximum moi khan bacha khan la poisa dibole para to 4500 ase na. To matlab to traveling la to moi khan sai dibole la ase. Hoile bi AC la ticket to nohobo, moi to misa bi nokobo. Etu sleeper class la to moi khan book kuri dibo na. Aro apni khan bi jane ase moi khan ekta bacha, duita bacha loi kena training kora nai. Placement jaise koile ekbar te 35, 36, 40, 50 enika jai jai. To etu la counting apni khan bi kuri sabi. Hoile bacha one time traveling to moi khan kuri dibo. Aro age to koa nishina moi khan he loi jabo. Flight khan la to moi khan nokuri de etu to. Etu hoise. To ni moi alag jaga te Delhi te kam paise. To in case like moi la parents bi abo mon jai, ena koile parents la ticket to kun kati dibo? Etu question bi bishi bhal ase. Kunba parents khan to hoi, bacha khan ke loi ja time te moi khan bi jabo enia bi kobole bi ulai jabo pare. Aro etu question ekta to bishi bhal lagise. To parents khan ahibole paribo. Hoile bi moi khan toh parents khan la ticket toh kuribo naparibo. Tai khan nijor parents khan kuribo paribo aru travelling kuribo paribo. Eku nohoi, moi khan etu te eku objection nai. Hoile moi khan la side pa toh kuribo naparibo. Moi khan la training karne toh moi khan kuri dibo. Parents khan jabo koile bi paribo, hoile bi tai khan nijor book kuribo lagibo ticket toh. Enia ase. Okay, so suppose etu training tu sirf maiki khan karne ase toh. Hoi. To ini maiki, ekjon maiki kam paise bahar te. To apni khan etu rakhi na direct chari dina keneka? Etu question bi bishi bhal ase. Moi khan toh bacha khan toh kam pa piche te ki kure? Tai khan ke jai kena rakhia piche te moi khan la kun staff jaise etu wapas ahibo. WhatsApp wapas aha piche te, sorry, WhatsApp ekta group khulibo moi khan. To suppose apni kam Delhi paise, Delhi la ekta WhatsApp group thakibo. Tare ta moi khan la center head thakibo, state head thakibo, placement thakibo, trainer thakibo na. To tai khan ke over the phone contact thakibo de, over the phone contact thakibo, nohole social media te contact thakibo, nohole WhatsApp te thakibo. To 1 year tok tracking kuribo tai khan ke. To tracking tu kile kure koise koile to bacha khan kunba dukh sukh hoi jai na. To moi khan etu tai khan ke hude, kini ase, bhal ase na nai, kam tu malik tu bhal ase na nai na, aro salary tu time te pai ase na pa nai. Jodi salary time te pa nai koile moi khan organization khan ke hudibo ki karne hoise, nohole kiba kiba hoise na hudibo. To thik nai koise koile moi khan etu bacha ke aro alag jaga te change kori dibo kam na. Request kuri kuri kena bi organization namana hoi jaise koile to, aro same continue ase, moi la bacha khan dukh pa ase koile to alag jaga te dali dibo, enia ase. To etu next batch to kitia start hona ase? Next batch to moi khan to June pra, eta to registration start hoi jaise de. Moi khan second batch to khotom hobole hoi jaise, etu karne third batch karne registration to jai ase. To etia registration karne ahibole paribo, apni logote through contact kuribo paribo, nohoise koile to apni number khan likhi dibi, moi la aro leaflet khan share kori dibi. Youth khan kiman ase tai khan ahi kena registration kuribo paribo. Continue kuri ase moi khan etia 2021 June pra start kuri ase. To last ni video sir, ini ekta message moi khan la youth khan ini kiba koi dibi. Bishi thanks. First of all, apni khan bi Tritong Samsang la YouTube channel te subscribe kori dibi. Tai pra timing ka dia tu bishi bhal ase. Aru Naga manu karne bhabi dia tu bishi bhal ase. To moi la message to Naga manu karne to alag nohoi kena, especially moi la youth khan ke to, apni khan bi currently jane ase, Nagaland la tu kam sam la tu kini ase. Unemployment rate to 21.4% ase, where 50,000 of them are graduates. So we always, as a Naga, I always see Naga as a very humble and gentle. However, when we portray in terms of work, moi khan tu kam tu white collar la bisare, chutu kam tu kuribole mon nai. To apni khan bi government khan ke blame nokuribi, government khan bi try kuri ase, sob side para skill training hoi bi chutu mutu olai di ase, apni khan bi try kuribi. Ghor te bohi kena time waste nokuribi. Itya to pura manu competition hoi ja ase. To aru lockdown ahi ja piche life to bishi miserable hoi ja ase. To apni khan bi itu mohan la sai, mohan la ude ahi kena training lobi, opportunity lobi, free training ase, kam bi mohan di ase. To apni khan ahile bishi bhal hobo, aru chutu hobi dangor hobi kam tu kam ase, respect dibi. And stay safe, take care. Thank you so much. That's it for this video. Bishwas ase sob manu DDUGKY tu ki ase, aro etu motive tu ki ase, taila main motive tu ki ase, sob manu bujise koina bishwas ase. Aro thank you so much, sir Tokatu Wichisi, for joining. And apni khan mola channel te notun ase koile, please subscribe koribi aro etu video share koribi. Thank you so much.